Phil aye General anyomi kac otoro teke. Amito awac maleng ni mon rac. Lokka me acel, dako mo ma nongo an amito ni ma acek cimme anongo ocoyo nambana ni jiro wan. Ci apenyo en ni pingo ecoyo kite wa in edi cora me namba acel ma maro me ngo? Bed ki ngec ni dako ma kinyomo ka laco mo cono ci in iwaco ni lokki ni jik koko tin ka imedde kede in ibin ma cora tye ci iwaco ci aco ni omedo loke. Man yin ni kura ceng angwen nongo ka atamo. Co wan oco ka dong winyo bene dong nongo ni ceng angwen bor dong wan obino oko inen weko lok pol i kin gang wun wutye ka keto kenyo wun mon myero wuye ni wun ticwu pe beco. Dok dako kadi onywalo litino apar bote ka cinga kinwu ket wunu kede ento balo nyini yin lalor. Gin ma myero awac mukene ma an aneno bot mon ni wun wuco myero pe wubed ata i kare-ni. Rec adongo ma itye ka wilo-ni nyik wiye tye ka mwodo. In mere kiwik ki wiye mubedo cotocoto-ni ento kore jii iye tye ka mwodo i teng piny. Dok mon me kare-ni ka cito bot co nongo wi wuko otinge mi ngo? Me aryo, gin myero wun wunge ma weko keny tye ka ket tek wun onongo cenniwu ma i ot wang inongo ni mar obino ka den ongeyo ni ni nongo dako aye ocwalo lok tuggi. Tek iwilo dyangi ni myero kimed lim nongo dong ineno dyang go anga ocwalo lok en dako. Ka calo bota ci in icwalo mere lok tur, an anyomo ka mukene, megi pe abimedo, kite rac kite an dok amed lim, man omyero idug wiye mukene. Dok mon me kare-ni ka kanya myel tye iye, wun wubed angino, ka imito neno bal ci cibed doko piny. Mon myelo yoko co ki ducgi. En aye dong ineno yoko-ni dong ongweco agugu-ni dong owaco laco kany ocuno eke iye. Gamo nama cim ki i bar me kactoma-ni bene tye ka kelo lok mogo wigi tek goyo cim naka ca abicel. Ni kactoma di nino oko ce itye i nget anga? Nyo jwi in inge ni an pe abuto i nget dako na igoyo cim kite-ni. Amito bene acikwu ka in lago cim itye kany ci igwokke an adegga kudi gono cim ogona ki dyeceng. Ibedo aketo keny ajir. Co gin ma myero acik maleng macalo an Jane Orol aye atye awaco cwinya ocwer icano ka naka wigi pale bene bino waco ni wan oco rac. Ka naka i dwe ni pud iruko pale aye bino kede i kin co kine kit alwangi gure ngete kede. Ca myero awac ni lok ma pire tek ma myero dano gunge enenu pien an macalo General ka aa myero acuk piny, piny pe tye ka bedo maber. Ca myero acik wun wuco ni lok wun dong wuwinyo woko ki bot mon ni gin aweko gin etimo kito ni wan ori i bar kono ori akayop wadoko gang cion wek kong inena ka wer ka joni. Cakke bene dong ceng tin kong dong kede ipwony mere apwonya wek ka inen ni taktikgi. Ci weko an macalo Jenerol acikowu ni wubed aware ni en tin dong wan ocoko piny alokaloka kubed tye dwe pur bene oromo dano dong kong omak pur ki wek lok me tweny aciro dong kare nongo okato. Cito tweny aciro wun ki dima. Kemme ki cweri wek mor weng icog ajir. Ka cim owilo-ni me gono bot co, kwany cim moko wek kong inene, mine kwere manyen. Ene cim ma pire tek i dwe-ni. An amiyo ber tek kot opoto aneko mere cim-ma. Olokka ma opeke in igoyo itiko nongo not abwelo abol. Ci an lokka mo pe, an apwoyo lokka gik ka kany ka ngeta tye ki peny oturo tek ocung tye ka kuro. An an lapeny gilwongo nyinga ni Otim Geoffrey, an amito apeny ladit oturo teke nini ni anyutti kare en oweko dakoni nino ca won rec mo ma ocito i nam kwica in onongo ocote ken gangi ni anyutti kare dakoni nongo in onongo in onongo pe igeno kwone do. Lapenye wek awecci ba, ni ting lingi tino imato ni bipyelo i komi. Rom ma dakona tye kwede-ni, kiwilo rec yaka kicwalo acwala gang naka bene ngat ma tedo en tye pi en aye bino wilo wek omeroni ni weko dong pud icotte. Eyo, anyutti kara lawil rec-ci bene kara ngo? Kara bene ca okene bene gito but dakoni ni kwo. Ingeyo gin ma weko in tye ka penyo mapol, awene yam otemo ger gangwa ci live pien oweko pe inyo matek. An lalokke, lwongana Akidi Betty. Amito penyi anyomi kac. Man ni ca dako mo ni myero in te adongo cingi, idongo cingi ci iwoyo kuca, idongo cingi ci iwoyo kuca, miyo pud iwacci mon irac kede in irac. Awinyo gira lapeny-nyi. Adongo mere cinga ni neno pyeri mit. Ento adongo bene cwer cwiny pien onongo dong itye ka twenyo marac. Oturo teko an amito penyi, in ma kodi icoko mon mapol-li, kibedo ka yokke ayoka ki dudi en icoko mon mapol-li? Ka iyoka ci aweki. Ber, an dok adwogo tyen tyen lok me namba aryo. Tur teko amito penyi, en na in iwacci mon ringo aringa ni mo? Mon na in icoko mapol-li mono in ingeyo ni in itye ka tic kwede keni? In bene atiyo kwede awuka i obala.